There is a black spot in your heart. Ni. Meic guayna lungthu khou tei. Mi miwmei ta tei cosmetic industries ruina tiguan ngam mak ge, timban ngam mak ge, sa e. Mi miwmei ta tei rana rui de timban lung lungmei na sa e. Kaniw kakhan nai. Hei lat hei kumna, zaucdang guay ni, latling sa tat ni ngai ni. Bottle khat kilou kan e thu, bazar khou, latling sa tat ni ngai ni. Latling sw ni e tu thu, zauc zangna kahai bam guay tei nking tiu, latling bam the ni guay tu ni. Mi latling hei 2014 June khou sa pu da ri de, zauc zangmei pu kanei. Ganv khat pu thu bang se mei ganv khat pu tei, ganv khat. Pang nei muang rin tei tei, rui ni. Tat tarut, tarut, tarut nai guang ka. Ai thu ping de re, ata thau na ni na ni. Ganv khat pu rui sa e, Brother, you saw that house? Ni sa e si. Mi kai ta how bo. Yes, ni sa e. Mi khou lung bammei pu tei, mi bang rui na tap chap rui na ai tow bi e ti. Kalung ning niwmei ta tei ai tow bam ngam mak ge ne. Sa tuang e. Zaucdang guay ni latling sa sam tuang ni. Aniu lung khou miwna naimei ta tei, rana rui tei tiguan ngam. Mi tei kumna tiikhwang sa the, aniu confession danmei ganv khou. Tiikhwang. Confession ta chuyna tan kang khou. Aniu ta, Ravguangc rui sa le, nang nuan azu miw bam puni, nang nuan azu ham bam puni. Nang nuan guay ti de, laga lana ta khun, kumna tiikhwang sa. Aniu confession ta chuyna, Ravguangc tuang thay, Ravguangc tuang suaihiam gay ding phang khou. Ping tuang makna, rap tuang makna, confession hei ta chuyna ta khou, na aniu guay ni tuang the. Mathangmei tuang puan khe, aniu confession tan gang khou ne. Confession ta re ti thei. Nang rui thayna thayna taanv si ta taloumei, nang rui thayna thayna how tuloumei, thayna thayna satuan rui tualoumei tei aniu ai thayna kum talou kani khe na sa mei. Ta kummei confession de ta. Ada le, ai khang tam khang meipu ta re, ta kumna, meipui ta re, kumna, meipu ta re, api swna, kumna, ai tei confession mei tei, pari wana ra mei tei thu. Confession tei thu, aniu kum sam dai twmei mak tu ni. Kum sam sw gay dang re, confession tan ga han sumna tan ai salou tu ni tei. Kan salou tan ga, ai meipui tei kum salou, kum tiilou mana, meipu tei kum lou na, kumna, sw ra mei la sw tei kum sa bai ni salou thu. Kaguayna kummei tuang ni tei, thau kummei tha kum nai the. Confession ta re thu, ai kaniw lungning cham zauh sw lana, lunglaimei rui suai sam khou ta aniu ning ta khat rui na khan nai. Lunglai, aniu Sunday pum hei lungning cham zauhmei sa ta kaling swna lungning cham zauhmei twmei. Na khwan thau rap ta khou sei tintin kaimei nganv phau lung khou hei, takanmei hapta lung khou, ai rui na gaymei tuang taanv talou ni Poubauhmei ta thungc ku lana. Kummei thei sing tuang taanv talou Poubauhmei le ai kumna talou ni Poulou na aniu nai mei. Lungning cham zauhmei, pata na lungning cham zauhmei. Minute khat se tam mak rui lunglaimei rui suai khou ra ni. Kakhan ti se kakhan kanam mak khou rui. Kaling thu lungning cham zauhmei ti ni. At least 3 to 4 minutes, we have to think about our life. Meic baihmei ta kakhan kanmei. Ai rui tan pual kamei, guay tei kulou tuang nai khang. Mei gaymei tuang taanv talou khatni Poubauhmei le thungc ku the khang kumna tiiloumei tuang gaymei taanv, kabiuna taanv bammei tiiloumei tei thungc ku the kani sa khang de. Lungning cham zauhmei, ta khana. Pu ta kai kan lungning ta, takanmei kan thayna thayna ai talou ding the. Twmei tei, chat chik kena aniu lunghlaic ni, nuan ndauh na, ndauh tang ra na, than ta mina, tan ta mei khang the. Lungning, than chik kena ndauh e thu, guang namei ganv khou. Ai kumna taanv dat lak khe twmei decision lana, gaymei tuang taanv taanv pat ta khang aniu decision lana kage nai pi tuang the. Na confession tan gang the, kasui ta khou. Nuan taanvmei ganv khou ne, maansei swluaimei nuan ning the ni. Nuan ni nuan mak. Nuan bam e, nang khang san ai thay makna, builuang ni, mana bam ni, sinna, ang sin bam ta khou, thay mak da dana thei ta, ngana twmei, tabam nang kang khou. Ai ngana bam e twmei thay makna, kumna bam ta zet pa nang rap ta khou, daw luai nang e khou. Hei tini, swluaimei ning hei ni. Pam ni pa bam. Swluaimei tu gaymei. Okay. Hei pa bam ge de, ai sa sa example tini salou ne. Pa tui khou. Thayna, thayna. Taanvmei tei di pa tu tuang de. Khou ai swluaimei tu gay mak khe, swluaimei tu gay mak khe. Okay. Ai rui ta ni hei na kakhan ma. Swluai ni hei na kakhan lungning khou ba. Ai khou ngana bammei twmei thay ma. Kumna swluai lou man khou ni khou. Pa bam e. Thay makna taanv tuang guay tei aniu lung gay khou mak e. Ravguangc rui thay the ti thay bam e. Hei tei aniu point balou sw ka de. Dam na. Confession tan gang ne. Katsui ni na ta khou na ni guayna khou bian ni ti tuang the. Na. Confession tan gang khou. Kadai swna, aniu lat thaymei dang khou tan na kai chui ni the. Talou khang sana lat thay makmei dang tan dang khou. Sa bam twna, follow puni ni. Aniu rui follow tuang mei de, Ravguangc rui de kamei follow nimei. We are mere instrument in the hands of God. Zang na, confession tanmei ganv khou. Ai, mi bam khou, mi san tu mei. Katun khat khou bam ganv, Christmas khou, dungc kei ganv khou. Ganv khat pu, ganv chang ni, 40 plus, guang pu na khai guang e. Confession anuk, anuk nung da. Kanuk lana kating na khou, kalan zon suai ba tuang di da. Karam malak confession sai, ai thay mi tu kila cho. Ya, ai simple advice, Ravguangc lakang na de kakhou salou mei. Ravguangc lakang sa tang ram kang ni kakhang, ga, kakhang talan zoi ni tei ni kakhang, rumei la tow mei how e. That is the real forgiveness we will receive in the confession. Kum zaeng khou na, confession tan kang khou, aniu pualoumei tuang lam khou, ai katina Bible put bam sa lou ni thang kham khou swna. Dui makmei na lagiang thay ring e ni. Prodigal son sa bam tei. Ai high school khou bam kang khou, the best parable, the best parable sa bam tei. Amu kummei tang ai kathuk kaba thay tuang e. Dui makmei na, dui makmei na tuang lagiang tei sa bo. Nkhiumeipu tei na, kapu dang khou, kapu dang khou bam na, kapu rui na protection, kapu ramzian, kapu rui ram guay, kapu rui zauc sin bam the. Lungcgay dat bam mak khe, kapu lungcgaymei na. Nkhiumeipu tei na thau de, apu le. Ai ni ta zauc zi the. Kapui kapu ta zauc zi, ni nuan, ni nuan na ma. Nuan ning e ni, asei khou dungc bam guay hei nang nei, tu si e ding nei, hei tuang jubilee nai tau ni tuang nei. Kadau kan tu guay, nga thau nga, gana na, gana na ni. Hei nga na rup guay ni, hei, cosmetic industry khou sin sw ni le, ni zau tei ni kan khou ning tau la tiu, ra khou la tiu. Hei, chui makmei lagiang khou, apu le, akhang tini mi tuang salan guay tini tho, kapu rui sa. Hei, kumna ning riu. Nang kum sa bam ming tum mak ge, than bam. Bam na khat ti tho, bam ho. Kapu rui na, ana le. Nang ti rui na, chunmei khwan e tho. Ai nang ta, e thui mak khe. Sui, la thu na kakhang, sian gaban ti ding hei ni, hilou tei. Luke chapter 16 khou. Tii lana mi kana khiumeipu tei kum kan bo. Thuat ran ta lana. Zauhmei kandih khou zangai, zangai, zangai liangmei zang the. Zangmei na ramei. Bible khou hilou de ni. Tukumhmei maansei nunc ta kamei kariu ta kan bo. Bible khou hilou ding e ni. Chui makmei twna guay nduangna ta kan the sai se. Hei chu pamei taanv thing khammei ganv khou syan mak khe. Syan ni mak khe. Kapammei guay ni katan patlou ngam the. Nkhammei ganv khou. Guak kai khou gu the kamei hei. Asei guak dan tuayna tu ding e ni. Tuayna tuay mang. Tuay de ni. Guak khang tabui tuang ta ti tu tuang cha. Guak khang tabui tuang gi tuang cha niu. Nangniw rui thei sui khwan the. Guak khang gimei, nthanmei gimei ding e ni. Khaina datloumei ni kummei the thau rey thu. Sidau thu toilet sin thu twna guak guay, tuay tu tau dum hei sa e. Thau rey ka thu, aniu toilet makmei ganv thu guak khang breakfast ni. Mi guak zanc ni tuay ni e ni. Kummei bam tei, mi na ti gut ti si. Gutmei na ramana guak tak tu kahow the, guak lana guak tak tu kahow the. Kamei hei tiilou dat mak khe. Guak tak tu the. Jihudimei tuang tradition khou guak ti hei, mak sei dau ngana Muslim le Jihudimei hei guak zanc tu mak ge, taw nganvmei lou khou, aniu Catholicmei le Christianmei le guak zanc tuayna tu bammei ni. Guak zanc kaniw khat tu mak ge. Mphuammei khouringh e. Mphuammei tuang e. Nangniw guak zanc tu the, nangniw guak kum kani the, kaniw rui kakhan ka ni, Jihudimei le Muslimmei hei. Heikumhmei na, hei chui makmei na hei guak ding gu tu tham ka hou guak. Kaipouc tei rui tut, ai nang guak kiu sa ke thau rui na guak tak tu akhang katuang guak ti tu thang, nang tu bam thang na kati hin thau ganv na san ni se. Kamei taloumei bam mak khe. Nkham pi ganv khou kamei kum kan bo. As, Ravguangc ma khou khatni apu, pu khou ai khuay ding the. Ai ngalanc guang na ni the. Ravguangc rui ata kuaklou puni, kuaklou mak puni thaymei. Kamei lwmsi de karana kata ni. Khan guang namei kang khou apu rui ata laalou pala khe na kakhan e. Guang dat lana apu dang khou ai huay cha ni the. Ai apu na sw matik cha mak khe. Kabang kumna na sin ai luk khang huay cha ni the, mei han guang ni ni. Han guang gang gu kan bo. Kapu rui na u, na how gang khou kana rui si how mam khou. Lam pat lana, hei chu kam nam si kamei na tei pam si. Pam rana pam mei na ramei. Kaput ta kan e. Kaputmei kathau ta kaput ta. Aniu, zauczihmei nunc ta aniu kaput dei. Aniu pam hei thau ta pam tuang, nzianmei nunc ta pam ding ani. Kum ni kumna. Pam lana kati case sw san si. Case swmei twmei hei, nzianmei ta case sw tuang e. Aniu karang pu aniu ta swluai ni pu ta aniu ta pak ta la aniu case sw dei. Kumna ni ani. Kapu rui na pam hu pat lana pam na kati kaput the. Kaputmei na ramana. Kakai khou. Kakai khou kai liangmei puat. Guay kakhang ti the. Khouringh mei ban kai liangmei ti the. Kachak ban run kai liangmei ti the. Sandal kai liangmei ti the. Khouringh khou na kai liangmei. Swluai lana nai the. How rap twmei ganv khou kapu kan sam e. Nang tabui thu siatlou tuang, thow thei ta tuang, nang ring sw lam si tabui tuang taanv taanv tina. Nang tabui tuang taanv tuang, nang lun hi zu how si bam tho. Nang hi zu phuam hei tabui hei ta lana khat sa mak ge. Tabui nuan taanv tuang khat sa mak ge. Pam ra lana, asei thu na thei khou rui ringcthau twmei le khat na ti ngai kan e. That is exactly when we go for confession. Aniu nuan daw khang tanmei kang khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, aniu ta nang mi tuang nuan hei tabui tuang zang tan khat sa mak ge. He took upon himself all our sin. Karana kakhou aniu nuan guay tei laalou lana, aniu ti hei kathanmei panty swlou nang the. Saint Paul kamei kha kasam tei ni. 2 Corinthians 5:17 khou tei ni. When we turn back to God, God make us a new creation. Aniu confession ta chuyna tan kang khou, Ravguangc rui aniu the kathanmei panty sw kasiamhlou tuang the. Nang thou rui na meic kai tuang how sa bo, thou rui nang ta lungcma lungcma how sa bo, thanmei. Ravguangc rui aniu ta laalou lana kathanmei panty sw swlou tuang the. Bible ni kazat peyna nai, Mary Magdalene panty zauc tei, nuan talou tang kang khou, asei rui thanmei nuan tan da rui thu de, daina ta thu de. Si, hei tei the, nuan ta chuyna tam kang khou. Sam lam na sam kang khou sei, sa ta khou. Tabui zaeng rui khat ta dang sa khang ge nai na, thowkumhmei na nin kha, direct, Ravguangc khou ai kuaklou na nai thi nu thi ke ta bam ni nai. Nai de. Aniu ni nai de. Okay. Kaipouc Khrista kahak. Aniu taw khou dungc bammei kasw gundauh guay rui ni, taw chabuan confession tan guay ni experience sw kan e. Confession ta makmei ganv khou aniu rav kalum de. Poubauhmei Ravguangc khou kuaklou na nai de, nai de. Kumna sini, kuaklou sakmei, personal, physically experience mei, confession tan nang ni laatow kan ni. Laatow ni, laatow mang. Poubauhmei khou kuaklou, kamei kuaklou puni de, ke kamei Poubauhmei Jisu Khrista kahak rui salou e, kaziammei nunc khou, kathu ta lana ni kuakloumei tuang taanv tuang ni taanv o. Nangniw rui kuakloumei kang khou, kau khou rui ni kuaklou puni sap zaeng rui, aniu taanv nunc tuang e. Father nunc hei, than the tu tuang mei, aniu ni paapmei nunc de. Kau thang rui kacham keyna, swmei maansei nunc mei, kaikhunc. Paap tatmei kaikhunc khou lungcthaumei maansei nunc de. Kum sina Ravguangc rui kaniw tuang seva sw o na saloumei zaeng khou rui Ravguangc tuang taanv tei nthuih makmei pumc swmei sina Ravguangc tuang taanv aniu rui biumei lang khou taanv nina tapat bammei lam de. Kum zaeng khou rui kuakloumei twmei tei aniu rui kuaklou tuang mak e. Ravguangc kamei kahak rui de kuakloumei. Kum zaeng khou rui aniu lungsu lungcraumei tuang mana, rav ramei tuang mana, confession tanmei khang ta chui khou na salou nimei tuang the. Mathangc khou rui na confession tam kang khou, kata dang guang bam khang sw, phone khou swna confession sw bam gay the, chadau phone zuk ding the ni. Catholic Church ti bizang ding mak tuang. Phone khou sw thu, number kathak sw la, Father, ai confession ta ni e, Father, ai kum talou thang ta, salou the, aniu pianmei, hianmei ding e ni. Kummei sa tiki ti bizang Catholic Church ti mak tuang. Confession is a personal encounter with God. First reason ni, Ravguangc pu khou aniu encounter swmei, neihla chakmei phangmei, physical experience ni. Kaneimei khou, government rui na nang le ata min ti the, they can case telephone ni. Very, very dangerous. Catholic Church knows the best. That's why they don't allow through telephone. Talung sa na kang khou, ai khat tu swluai lam thang, ai khang ngam the confession na, telephone thang kang khou. Khou rui mi tini swluai tuang, government rui phu bam ni na, intelligence ni CID. Intelligence rui phu bam ni na. Kazanc sapan para tu tu de ram ni, kai nin ni ni si. Automatically, nai sa bam ni khou thai tu ni si. Aniu samei guay, aniu nkam na sa, hello, hello na sa bam guay ni nkam. Kai hu tu ni nkam de de. Nkam na zauc bam guay ni, tabui ni, nkam tuang mei na kai hu khou. Aniu tu mei how na khe nkam na zi bam. Rom lom khou bam tuang de ram ni ni. Kaza kaza sa bam ni, na kai tu how tu ni de. Kum zaeng khou Catholic Church is wise, they say, we don't allow through this kind of medium. Ni. Zaeng na, confession tan ta khou hei, kachui na ta khou, ni gay tuang phang khou ni. Phang khou ti the, mbat khou ti the, kum zaeng na. Bumaengh hei definitely thu, ram guay hei, nthui puni. Mei kum tu kadei bam, sian nan ban nai bam si. Bumaengh hei gay ti mak ge the ni. Ngam mak ge kum zaeng. Bumaengh hei ti gay na khou ti the, only through confession. Ani wan riak ni mi tuang the. Na ta hei, confession na di nai ni. Confession ti kachui na talon sw khou. Zaeng rui na, ai salou ning lam rui pey ni nai tu, sa tap, sa tap rui na kadang kadang na salou kan the, ni rui than ni tu nai ni, ta sa na discussion tu diang ni. Kapen ni se than tu nai. Anything that you want to ask. Confession tuang tang ni, bai tuang tang ni. Khatni kamei kani, ai khou zan sa kan khan patei kum bam ni the. Kumna kham di khou ai kum salou ni e. Bible ni peyna nai confession tan tuang bam ni, Leviticus 5:5 ni, they went and confessed the sin in the priest. Leviticus 15:21 ni nai de. They went and confessed the wickedness of the priest. Acts of the Apostle, tanrui rui na, sakiu rui na, tasat ni nai. Many those who believed in Jesus went and confessed their sin. Tang khou, John, Jisu guang mak khou, John the Baptist ganv khatni, kaniw nuanc dauh nai. Na samlam na, aniu thau rey khou thu. Aniu tuang confession ni, open confession sw tuang de. Kumna kakhak kakhang kauna kalum nai, kum talou, kum tei, kum talou, kum tei, kum talou, kum tauna kalum tuang e cho tiki. Catholic Church inspired by the Holy Spirit. Ravguangc tuang Bumaengh rui kalum. Meic guayna hu, maansei na ni, kanuan, kanuan kau bam na kasa lang na nuan kau na maram na king bam nai ni ni. Nai ni ma. Maansei sw zaeng aniu thu. Mi pui di kum sa kan tuang the, mi pui sa kan tuang the, kum kan tuang the, kum thau the, kum ti. Thau rey thu aniu ni open confession nai tuang e. Kummei cho tiki hei tei nthuih makpui zaeng rui na. Personal confession hei aniu Catholic Church hei nkham kadan na kasiamh e ta pi tuang e. Hei tei aniu divine na bam khou. Proverbs 15:28, 13, whoever confess their sin will become prosper. Thowkumhmei rui na, kanuan dam, suinan dam mei tei lungc gay puni, neihla ta gay puni, Ravguangc tuang suaihiam hum mei sai, ada kang mei de. Ravguangc kadan na Proverbs 28:13. Those who confess their sin will become a prosper, will receive mercy of God. Nana, confession ta bam gang, e Father kumna piki na. Kaping rak tarak tu han mak e. Lungning changzauhmei tei tei kara karana lungning changzauhmei zauc sui zauc khou. Ai ruina khaisan kum guang kamei lung khou. Thayna thayna talou kum tuang kum suailou kum tuang nai tuang. Khat chui lana khanna. Ai khuay chak ning thei Ravguangc khou khatni ai lungccham bammei guay piu khou. Kamde khat chuina kakhan khou. Jisu Khrista ruina saloumei Saint John katuang letter khou loumei nai. Aniu hei ravkai kuna kuna bam. Rav ta nzian e, nzian e tw bam. Kummei cho tiki, lungccham bammei nunc ta nzian mak ge tei ta saramh e na sa e. Kummei zaeng ruina, confession tanmei ruina, aniu lungccham bam ti hei nzianmei ti mbu pat khang, kakhang karamh khang tei. Kakhan chui lana, confession ta chui ri rina, tat tangmei tang khou. Mi tuang kumna saloumei tuang tei, Father na mi tuang ravsuai sa, sa tan tau sa sam tang khou, you say three Our Father, three Hail Mary tan the. Kaling swna, than ti thiana, nang talou kamei nuan tei, khan de run na san ni nai de. Na khang san ai, asei hei lupa kai kha howlou kan the sang na. Father na sa, go and give back sa mi the. Go and give back ti tho. Kumna ti da khang ni. Aniu direct ti mak sini tang khat, through somebody you can give back. Asei nang kum tiiloumei ti mak sini in different form. Lupa phay khat tuang ganv tei nang khang tanglou da khang. Ti thay pa mak na ni. Nang rui biu na as ai tuang sian laalou tei na ni hei laa ta tu na. Biu tho, that is a true Catholic. That is a true Christian. Ni. Rasang na ka. Tamei kum ta ni. Na, kaling swna thu, sitau kan tha kum tuang ravsuai sa, sa na sa na tan ni. Thau rey thu. Suai cham sa. Swluai lou kam na tiring ngam cham sa da mak khe. Ni sw, aniu. Ra tiring nang ra na ti tiring ngam man ti. Kai kai lou ning katuang laaloumei tuang puat twmei ni thu. Kaling swna thu. You go and give back. Go and give back. Aniu rui biu ni tii de rei ti thu. Maansei rui kakhat lam ta, oh. Maansei lang tha ni kasi bam ke, meic kei tha, hei tu tei, kamei kumlou tuang ne ke, kamei, khat ti tha kamei lunglaina khang kum guan ti de ne, kamei hei maansei khat e. Nchumh ne, kamei kaling e. Ni ti lwmmei hianmei pat ni. Hei tuang matang khou, ai kumna pari, na, khat niam kum salou ni de. Nam khat kabai. Kasana kanei hei tat tat ramna kapui tu thei ta kan the. Kapui thu. Kai sana nei ti nzianna nang nei hei gayna khat le, nzianna gay taanv tana lung dei na kapui tu nsam guang nu e. Ravguangc panty ni kathay nang zam na kapui tu thei kan the. Kakai sana nei hei, tat tat ramna agay ni maansei ta biu ni. Simei tuang ta ni tan biu tang kanei hei. Marammei tuang rana, kaihou tu khou the sai. Kaihou tu tu tang khou, maansei lwm thing nai guang the. Baanv, sintow timei thu, sintow ti makmei thu, kanei thi, sa ngam mak khe. Nkhamhmei nai tu hei. Kakai sana nei hei, sing khou kakai tu, lauziu khou ta lana. Lauziu kuang khou, lauziu khou the the. Thau bam ra, tang khou, kakai pou, tingdam ni. Sei khou ngai ta nin tau, tia sei zu hou tu kummei kaluang hou tu kummei na ngai rui ti ke ta rana. Kaluangmei guay ta kaw ra, bai the kanei di hei. Bai na, bai na rana. Bang tukmei surin tukmei na kanei sanpa khou hei. ST na thalou de, sheep thief na ni. Sheep thief na rianlou sai. Rianlou ram kang hei. Gandauhmeipu thu, meic zat lang, meic zat lang lana karam khou bam na pak man na the tu. Ke alaumeipu thu. As, kumna rianloumei kiu ni. Ataanv khou rui ding the. Ai, kumna how tu tina ding the ke. Ning karana kata ningsi ningrau tu makna. Kamei hei lunglai the. Taloumei bam kathui. Kamei rui na, neihla zaeng gay bam puni o, chwnsi zaeng dimei bam khou puni o, tatna. Samrui sasui lana maansei guay the gayna. Lat gayna sa, gay taanv taanv, kaihou taanv. Maansei khang kage naimei bam kathui khou kamei rui na lungning guna kamei rui taanv thau the tu e. Kum guang kang hei khamhmei kang thu. ST na thaloumei tei de, zam de thu, achin thu, maan na mang tin thu, kum nai kum tinsang guang the. Nkhamhmei kang hei kara pou le, ngana pung khat tam kang, achin hei tai hak nai ding thu. Pou, pou, mipu pi khou. Tibi tuang dei, ST sam dei, Scheduled Tribe tu tuang mei de, ST tiloumei tuang sa. Sam kang khou, gay, nang na luang ding ta kara pou, tina ne. Kasan piang khou ST salou tei, saint tu tuang thena sai si. Aniu ti Catholic Church saint, ST short form lou ding e ni. Saint tu tuang the sai si. Aniu ni lungning, katik thena kalai kang khou. Sip thip khou ruina, sin twmei hei aniu kumna panu e tw tuang e. Lunghlaic chakna confession ta chuimei kang khou, we became a saint. Na Ravguangc khou kalumna bam khou, Ravguangc ta thuanc ku khou, aniu khang mi tuang sacrament tiiloumei hei kamei thei rap, ringcthau ta rap tu kamei tiilou tuang the. Tabui zaeng khou ti tin cho ti the. Aniu maansei sw timei zaeng, aniu swan e twmei kamei thay lap zaeng aniu khang tiilou tuang the. Kati hei kanganvna thuanc ku bam khou, thuanc ku ding the. Thuanc ku ding the. Reverend Father Marius Gangmei kamei ruina, nang aniu guay khang, aniu guay tuang hakchaeng chaengluan khou, hamei thei bumaengh chaengluan khou, khatni confession tanmei hei adih kapna khang important sw bo samei tuang lam khou, baih baihmei tuang connection khou ruina pari nu gan ta nu khang example ni gay tiilou the. Na, meic guayna mei ruina gan ta suina gan ta lou khwan the twna lung gay the. Na kaluai dana Father ta thuanc kumei lou e. Tau thu, Exposition of the Eucharist by Reverend Father Jacob Kamei kamei ruina, mei lou the. Mei tei luai kana thei, adoration ta kaina.